Hello, good afternoon bekkunore. Hopefully, mor je hinamai voice ejer, siyen hinamai clearly ejer. Sorry. Hoito mor voice jiyen ejer, siyen clearly ejer. Mor colleague kore mui check guribatte mui. Te icche je mo presentation age, Arunachal Pradesh Chakma uno ugure. Basically, Arunachal Chakma unor ei je election oi gelo goi state level-ot ebong national level-ot, te se uguredi, mane tarar hi agenda oi pare ba tarar bobishyot hi oi pare, te ekkan birat critical issue. Te jehetu election oi gelo goi, te senotte hinamai Chakma unor monot ekkan question, hi relocation as an agenda still ebo ne na? Oneke me personally o hinamai WhatsApp padeyon, onek somoy inbox-ot hinamai question gojjon. Te senotte mui first je hodan hobar sangor, siyan olode National Human Rights Commissioner je 30 tarigot order-an age, te sei order-an mui Facebook-ot upload guri dong, ebong siyot tumi jodi sode siyot tumi degibade je National Human Rights Commission-e Ministry of Home Affairs ar Ministry of, sorry, State Government of Arunachal Pradesh-ore ekkan direction diye. Se specific direction olode Arunachalot buro manuchun jigun agon, tarar je citizenship application ani process no oi, se uguredi uttor didak, specially amar je comments age, Arunachal Pradesh government-e je uttor diye, siyano uguredi National Human Rights Commission-o idu. Te ei case-an actually file gora oyede olode je Chakma unore relocate guribatte illegal census Arunachal Pradesh government-e suru gojje, te se census-or biruddhe ami National Human Rights Commission-ot jiyei, haron je illegal census-an elo, siyan olode hattun document nei, sigunore identify gurinei guri detail project report banei banei Arunachalor baire relocate guribatte tara je plan-an gojjon, se plan-anor biruddhe Chakma Development Foundation of India, specially mui, NHRC idu complaint jiyong, tumi hobor pao National Human Rights Commission-e siyan direction diye. Te siyan jade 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 ikke citizenship question-ot ecche goi. Haron relocation guribar sar State Government of Arunachal Pradesh-e. Kintu jotokkon porjonto je citizenship application ani age, siyani process no guribo, totokkon porjonto Arunachal Pradesh government-e hono stand nei. Te Arunachal Pradesh government-e relocation-o ugure hono jobab di no pare. Te senotte hinamai ikke citizenship stage-ot lungegoi. Te ami prayer gojjede olode NHRC idu je Supreme Court-ot je boro unor citizenship application pending age, sei ninei je court case age, siyen jehetu Supreme Court-ottun hinamai move nw or, ebong ami in a way bori nw ejir ba Chakma une hinamai court-ore convince guri nw paron, jehetu National Human Rights Commission original complainant, ami NHRC re request gojjede tumi Supreme Court-ot jao. Te sei petition an hinamai pending age. Te iyan ekkan explanation, ekkan example. Example olode bohut manuj ebak agon, elak, tara bake ami Chakma ure ham guri. Please monot ragiyo, Chakma ure mane jekke ham guribar obab, se hamani jodi bana bhasan dena oi, bana nijo manuchunor idu jeinei je meeting gorana oi, jodi bana hinamai bairedi Chakma un agon sigun loi meeting gorana oi, ba jigo political neta age, siber pisone pisone jeinei je ham gorana oi, siyan jodi jador ham oi de, siyan hoyto individual reputation an help guribatte useful, siyan hoyto ekko particular candidate-ore help guri pare. Hintu jador ham gotto gele olode tui jotokkon porjonto intervene gurinei guri tui justice ani nw paribi, tor favor-e pholapol ani nw paribi, sotokkon porjonto hiyo jonor hinamai claim gorana ano thik noi ebong siyan hamo noi. Ultimately, manuchchune je jinissan san ebong jiyan help gore, siyan olode tarare hinamai relief ponni nw por. Ei particular case-anot Relocation ami bondo guri thoyei, te relocation bondo goronor poredi ikke citizenship-ot dojje, ami jodi successful oi, National Human Rights Commission-ore convince guribatte bile hinamai tara Supreme Court-ot jeinei je ekkan aro fresh petition file guribakkoi, sekke Chakma unor je Boro unor citizenship-an age, siyen resolve obo. Te senotte Arunachalot jedokkani hinamai hi hobo manobadhikar violation or, Chakma Hajongunor violation or, siyeni hinamai ami hinamai address guri eji. Te iyen arekkan jinis, mui aro clearly hobar sangor. Ei dhoronor jodi violation oi, siyen relocation ok, displacement ok, compensation no dena ok, particular ekkan certificate dena ok, please monot ragibo. Iyeni hono ekko political party-e guri no pare. Ar political party-e gorle te hinamai side loi. Te siyen doesn't matter, siyen Congress ok, BJP ok, NCP ok, Trinamool Congress ok, CPM ok. Ekko political party-e ek dagi victim-or bepare tumi honodin no degiba jade. Siyen hono ekko particular MLA-o guri no pare. Hitte MLA boro hinamai bohut manuj hinamai agon. MLA bo bekkunore hinamai se pebo, siyot jati dhormo nirbisheshe bekkunore hinamai se pai. Ar Chakma-unor khetre tumi do degi ejor, bekkune hono hinamai Arunachal Pradesh Student Union age, tara hono confront guri no paron. Te senotte amar je crisis ani age, se crisis an tumi ekkan jinis buji heba. Siyen olode mui jiyen hobo ejongor, siyen olode Chakma-unor somossyan jiyen age. Judiyo actually hoi gori manuj, 50 hoite 70 hajar manuj, 140 koti manujor moddhe. Tobuo je regularly ami news-o derji, hitte ejidi. Siyen olode amar problem an olode Arunachal Pradeshor je ekkan state age, state anor main hinamai policy, problem, siyen noi politics define gore, siyen noi identity define gore. Te jehetu 60 MLA Arunachalor je sorkar age, sibe resolve guri no parer, te senotte national problem. Mui do ei hoda no hom, 64 decche, 2024 lungegi, 60 bojore je 572 jon je MP agon Bharotot, tarai Arunachal Pradeshor somossya, Changma Hajongor somossya somadhan guri no paron. After so many years, Supreme Court-e yo hinamai ekhono porjonto guri no pare, karon Supreme Court-e diyen judgment hinamai ekhono porjonto implement no oi. Te senotte tumi jodi mone goro de iye local problem, hono ekkan MLA resolve guribo, hono ekko cabinet minister-e resolve guribo, hono ekkan political party-e resolve guribo ki, siyeni olode ekkore mije hoda. Last 60 years ami jekke ecche, sekkettun dhuri ekhono porjonto hono political party, hono political neta, hono ekkan institution, se National Human Rights Commission hok ba Supreme Court hok, conclusively problem an hinamai solve guri no paron hine ami agede ebong continuously fight guritte. Te senotte ei je nuo poristiti ecche, ei Bharotot ar Arunachal election-o poredi, nobody should be under any illusion hi iyen ami edikke guri resolve guribo. Aro ei illusion-anot no thakko, Chakma-une ami bekkune milinei mili hinamai resolve guribo. Ami 65 hajar hoda bad do. Bharotot 2.5 lakh, 3 lakh Chakma hoda bad do. Pittimit je 10 lakh Chakma agon, 10 lakh Chakma egottor oleyo tui hono Bharot sorkar, Arunachal Pradesh government, Supreme Court, national institution ani jini age, senire tui hono hinamai move guri no paribe. Te senotte ei je tumi joda hoda ho, siyeni lage important. Hintu joda jodi tar collective decision jodi intervene guri no pare de oi, sale te fail. Te senotte jiyen unfortunate, mane jiyen hoyto ami no gottongo parlungun, jodi Chakma Development Foundation of India intervene no gotto, iyen do local manuchune parlung. Jidukkun mane organization gocchon, ami je complaint ani gocchi, sini do tumiyo guri parla to. Ekhono porjonto guri paro to. Te tumi je no jano ba accept no goro manye arekkun janile, ek dagi manye je no goron. Te senotte je jinissan proyojon age, ama fight-tan je jinissan buja poribo, siyan olode ekkan specialized field. Se specialized field-an olode hinamai rule of law. Te hinamai ainor urdhe, ainor moddhe je odhikarani age, te senotte amar iyen buja poribo de, iyen hono local problem noi, iyen hono local particular political party resolve guri no paribo, particular state government interested noi, Bharat sorkare interested noi. Te senotte ikke question ejede, ei je election oi gele goi, siyanor implication hi? Relocation obo no obo? Mui je jinissan bujong, se jinissan olode, ami jodi sei di oi, Bharotot tumi jodi ikke je sorkar boyabo, siyan Congress sorkar ok, BJP sorkar ok, BJP nore bore sorkar, poredi porile onno sorkar ejok. Mui do mone gorong hinamai tarar je burning issue ani age, se burning issue ani loi hinamai tara besto thebak. Hintu hinamai hoito Chakmaunor je 60 years old problem age, tara se jinissan hinamai resolve no guribak. Hitte siyen do ena badi age, it's not a burning issue. Te senotte mui mone no gorong immediately hinamai sorkare hono ekkan guribo. Hintu iyen thik, Chakmaunor issue an Kiren Rijiju continuously raise guribo, specially te jodi idu ministry-t hinamai hi obo seat no pai, ar te Arunachalot jehetu powerful no obo, te senotte hoito se muhurte hinamai sekke hinamai te raise guri pare, ebong both Chief Minister ebong hinamai Kiren Rijiju tara hoyon ei jinissan hinamai resolve guribak, relocation agenda ani guribak, senotte ami alert tha puribo. Te icche jodi ei relocation order an jiyen 30 tarik April ot icche tumi sei paror, ebong first line ot relocation shobdo bo age, se intervention ani no odo do ei manuchchune hinamai gor lakkun. Tumi ekkan monot ragiyo, please. Chakmaunor relocation an hono BJP e no sai. Chakmaunor relocation an hono RSS e no sai. Chakmaunor relocation hono Arunachal Pradesh government e no sai. Arunachal Pradesh government e jekke Chakmaunore 94, 95 ot nigile dibar siye, jekke Hiteswar Saikia suited side order gojje, se poredi NHRC judgment e jana poredi tara puri peleyonnoi ebong Changmaunore accept gojjon. Ei je relocation question age, sen Changmaune gojjon de. Je Chakmaune RSS o school-ot pojjon, jiune RSS o nam dinei di hinamai Sampath Kandi, jiune BJP neta Sampath Kandi, sei jatdrohi manuchchune gojjon de. Tarai jene je hoyonno de, ei hi hobo, ei somadhanan ekmatro olode, way out olode hiju Chakma sidu thebak, hiju relocate obak, te ami hinamai nibar sei. Tarar eiman somadhan noi. Tarar eiman olode hinamai manuj jodi relocate on, siyottun hinamai bijini biji hene hebak, ebong tumi to nije degi ejor. Chakma area-t hono ekko project eni pare, nijo manuchunore nijo biji hebatte hinamai sadon. Te senotte mui je hodan mone gorong, siyan olode central government is very hesitant, very tentative. Tumi hoyto hobor peyo, Manipurot je election oye, je diyen seat elo, doan seat BJP power-ot thegeyo, tara doan seat Congress ye duajjon. Te manuchchune, they have expressed je ama ugure ottechar already oi, te se jinissan hinamai tara hinamai express gojjon. Te siyen jodi central government-or hono netai jodi ekkan lesson londe oi, te sale do tui Chakma-unor relocation-o question-or hoda no hobe. After all, not only tor majority nei, tui je hono jagat jodi relocation gorocche de Changma-unore jiyot bojede de sat, se jaganot local manuchchune 100% oppose guribakke. Chakma-une nije Chakma gurinei guri hinamai oppose goron. Hakke hinamai illegal immigrant hodon, hakke uhulle hodon, hakke ehulle hodon. Te Chakma-une jodi Chakma biruddhe complain goron de oi, hon tumi hene babi paro je relocate gorle hon ekkan jagat gele manye accept guribak? To still ei je RSS-ot pojjon Changma pongun, jiune ekkore birat sedene sede hondi RSS-o style-e, ei sigune jot jiyon de, iyot RSS-or mistake noi, BJP-r mistake noi, ama manuchune hoyon di. Te senotte hinamai se jinissan tumi jodi monot ragode oi, tumi mone goriba de ei iyan failure obo. Te jodi change ejede oi, jodi lesson londe oi Manipurottun, te tumi nije degor, se change-an do hinamai Dayan Bordumsa do ecche. Ebong jiyano ugure mui specially hoda hobar sangor. Tumi hoyto oneke dekko, mui ekkan sidi ikke je nuo hinamai MLA oye, se MLA bore sidi lekko. Mo hodan olode simple. Last 5 bojore, last 5 bojore mottun bej biji, ya, besi tumi dekko. Mui jiyen degong, siyen olode durottun, mui basically mainly manjottun hinamai sunong. Mui 5 bojore hi dekkonge? Last 5 bojore. Mui last 5 bojore hoda no. Last 3 bojore hoda. 2021, mui jekkettun dhuri Hollongi scam-or poredi Subimal Chakma loi mui ham no gurim hoyong, haron te Hollongi scam-o ugure te stand lobar no sai, whatever the reason. Te sekkettun dhuri mui hi dekkonge? Manuchchune neta holebar sadon. Hono ekkan defense no gojje guri. Mui siyot dekkonge hinamai Modokkhanalat manuchchunore biji hebar siyon, Modokkhanalat manuchchunore hinamai identify gojjon, Te hinamai siunor biruddhe hinamai ekhono porjonto hinamai eviction notice ejer, election porjonto bana 13 jon manjor ejede. Siyot shot shot manuj agon. Bana 13 jon manjor hitte ejede. Sei dalal Chakma-une hinamai hi hobo, tara identify gocchon deni. Se jodi nijo manjottun jodi no gottak, honodin se 13 family-re jiune pipeline-oi affected odon, tarare identify guri no pallakkun. Te siyen hinamai hi hobo gojjon. Te tumi nije dekko Dharmapurot jekke hinamai manuchchune hinamai eviction gotton. Siyot je Samar Jibone jiye, Samar Jibonor biruddhe jene je honna honna hinamai hi hobo evidence don. Siyen do matter of record in the court. Siyen mor record noi, haro record noi. Police-o siyen file gocche, fortunately, te fight gocche, ami fight gocche, siyen hinamai hi hobo, dismiss oye. Jodi siyen jodi charge sheet stage-ot jedo, trial stage-ot jedo, charge sheet-o poredi, siyot jodi hinamai odo, se honna evidence diye, honna evidence diye, bekkune hobor elo. Te senotte mui je jinissan hinamai MLA bore likkong, MLA bo himself is a bhuktobogi. After all, tumi dekko, mui je jinissan hobar sang, ama area-t, at least last 10 bojore ami jiyen dekki, previous 10 bojore, mui ei jinissan hom, MLA un hono harap noi. First jekke MLA hinamai hi hobo, Dikha Mine elo, I don't think te sekke harap elo. Samlung Mosang, mui do mone no gorong te personally hinamai harap elo. Ikke aro Dikha Mine icche, mui mone no gorong tar hono ekkan change oye. Harap honna? Harap olakke ama manuchun. Jigune MLA bore mislead goron, MLA bor position an abuse gurinei guri Chakma unor against e use goron. Local area puro completely dominant guribak. Ar even ama dokke manuchunore porjonto hinamai, mane dom dinei di case file gurinei guri, yeni yeni gurinei guri gojjon. Hi no goron? Te senotte mui jekke MLA bore je sidiyan likkong, mui tare hinamai jiyen likkong, hi hobo? First of all, hoyonge olode se manuchchune tore hinamai 2019-ot defeat gorayon. Se manuchchun jekke Samlung Mosang idu jelak, tarayo one of the reasons for defeat. Haron margin of defeat hono hinamai edok dangor noi. Assuming siun Chakma vote-tun. Te tumi mone goriba de Chakma une hinamai sale je MLA bo age, te Samlung Mosang jibe elo, ta biruddhe vote don. Hitte vote don de? Bohut siyot hinamai, siyot olode hoyekkan karon. Ekkan olode je fund un ecchon, je contract ani ecchon, je resources ani ecchon. Tumi mottun bej hobor po, jiune MLA manuj hole da, previous MLA bo, tara hondokke guri hinamai ham gojjon. Dui, tara hondokke guri khomota degiyon. Ebong hondokke guri abuse of power gojjon. MLA bore ninei ADC office-ot influence goron doi, ADC office-ottun lungon doi hinamai hi hobo DC office-ot, DC bole ekka ekka dega guribakkoi, iyen guribakkoi, DC be puro raja oi jeyondoi DC be loi. Ami jodi complain gurinei guri, enquiry guri guri, emon ekkan stage-ot lungi no pattongoi, jiyanotte te hinamai puro China border transfer oye. Sale do mane puro abuse gorlakkon. Te siyan do Chakma unor duj noi, haron tara local manuj, tara doran. Te ei abuse local authority une MLA bore use gurinei guri honna gorette Chakma une, hitte goronte? MLA bor hono upai nei, haron sigun tar voter, te mone gorede iune tare vote anibak. Te senotte se jinissan gojjon, hinamai abuse gojjon. Te je local office ani agon, je ekkan hinamai hi hobo, siyen puro maj bazar banei toyon, siyen hinamai PRC lokke tumi hobor po, puro maj bazar bajra oye. Te ikke hono ekkan jinisot intervene no gojje guri. Rather hinamai Chakma unore biji batte jenese, tarar edok guts oye, tara Chakma jador puro neta holodon di. Te siyanotte hinamai tumi jodi so aro se neta hole batte jenese hi gollakkoi, se jenese goda local community unoi hinamai provoke gollakkoi. Provoke hi? Joy Shri Ram, Joy Shri Ram gollak. Ar jekke interview don, mane hodar hono salinota nei, hodar hono control nei. Mone goronde birat birat bor bor hoda hole se Bajrang Dolo manuchchune ba hina Biswa Hindu Porisodo manuchchune jiun ekkore communal sidikkiri hoda hole other side tune hinamai sunibak. Te hobak humki. Te ijjottan har jai, ijjottan jai de Chakma. Mui to ami ei jabot jeni respond gori, siyan Arunachal Pradesh government ok, AAPSU ok, ami jekke legally, logically sensible way uttorani dibong, sekke do amare hiyo jone respond no goron. Te tomare hitte humki don? Tumi hoda hoi jano, tumi ekkan nijo purono video ani ekka suni siyo de. Ei je holung je 2000 hinamai hi hobo, 21 age. 21 ottun dhuri ek ekko manje tumi ek ek nijor karjokolap ani hi hi gojjo ekka siyo de. Not anything, Chakmaunor biruddhe. Siyen hinamai completely ami enuari para guri, as if hinamai hi hobo, ami ele khoti oi. Mui do ei jinissan hom, ami judi noi do, relocation olun. Edokkon Changmaun ada podat India noi, India noi guri thelakkon, relocation olun. Ami no dong hinamai Dharmapurot hinamai ami judi intervene no gottong, Sunny Singh-e aro hinamai ulle felelun doi. Ami no dong hinamai je peace-an hinamai Deban Khatano dage siya no elo, no olun. Ami judi no dong Modokkhanalat aro bipodot pollakkon. Tumi do siyenit ekkano intervene no goro. Te tumi nijo hamane ekka analyze guri seno, Chakmaunor je problem ani. Understand? Tomattun guts nei, hinamai tumi ei hi hobo, Hollongi scam-o dokke ugure tumi stand loi no pariba. Hintu ei je local problem ani age, tumi jodi siyen intervene gorode, ekka babi siyo de, ebong nijo awajchun suni siyo. Hon dokke guri tana mari na mari, honokke manjore insult guri guri hoyo ki? You try to listen. Tumi jodi ham gotta, tumi jodi deliver gotta, ei dalalun jodi deliver gotta, sekke do, yes, tomatte ekkan hinamai authority dilun, haron after all you are delivering. Te senotte Arunachalo manuchunottun ekkan jinis buja poribo. Ei je dalalun gojjon, tara sob somoi unity hoda hon. Ajkal unity hoda hodak dora. Emon bhabe portray gojjon mone hoi je ami unity hinamai bhangi dir. Please monot ragiyo. Arunachalor Chakma Movement Committee for Citizenship Rights-oi 1991-ot form oyede, jiyen hinamai Ashok Buddho Vihar-ot oye, ami Germany-ttun phirana poredi. Te Arunachalot sobcheye boro movement hi olode? Original movement hi olode? Original movement olode Committee for Citizenship Rights. Te original movement-o biruddhe honna organization form gojjon de? Siyen CRDO ok, UCS ok, Chakma Rights and Development Society ok, bibhinno dhoronor organization, mui ebar agedi AAPSU bibhinno dhoronor faction oye, honna bhange de? Mui noi do. Mo loge do Subimal Babu at least 2021 song elo do. Uninterrupted oye. Te amare honna challenge gojje gidi? Sale? Tumi gojjo gidi. Senotte tumi jodi manjore hode oi, ekka lajiyo, ekka seyo, siyan olode hinamai. Unity ami sei. Tumi no sode. Hitte ami jodi bana hinamai ek poisa loye aluye bade ham guri diyo, deliver guri diyo, tomar existential question olode. Te mui icche ei hodan hitte hongotte? Iyeni do agediyo hoyong, ikke hitte hongotte? Ikke hongotte ekkan karonotte. Se karonan olode ami Arunachalot Chakma Hajong noi. Haron mor haman Arunachalot. Te amattun iggo somaj jiyot ami gothon guri paribo, manuchchune amare, ama manuchchune amar rokto suji no hoye guri, ama manuchchune amare biji no hoye guri tuli pari no pari. Gaonburo hitte hinamai hi hobo ottechar guri patte? Hitte tax tuli patte? Chhatro somiti, youth somiti, je truck-kanittun poise lo, inittun lo, unittun lo, ekka sineli mo dima ole lo, te siyen ami duli guri pari no pari. Te ei se appeal-an guribatte ecchonge, jara ikke nuo guri MLA bo loi power-ot jibe ecche, tar pokke tumi holonni, ebong tumi bere bere hor, o tara idikke, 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 idikke gojjon hiniye, tara ari jeyon doi. Please monot ragiyo. Tumi jodi tara dokke ode oi, tumi jodi tara dokke ode oi, manuchchuniyo tomare sidikke treatment guribak after 5 years. Se jodi amar odhikarani bekkani thik thedo, siyenot interfere goranar hono proyojon noi. Ekkan political process normally solilo. Hintu jehetu amattun odhikar nei, ekkan andolon soler jate hinamai soli par, te senotte proyojon olode tumi jara ei ke current MLA bor supporter ago, tumi hodokkani jinis no gojjo. Ek olode utara jekkani ham gojjon, se hamani no gojjo. Manuchchune seye thebak, tumi tenga hor, no hor. Chakmauni dukgun guri. Ekkore microscope-o dokke guri agon. Honna hon dokke guri solibo, honna hon dokke guri tenga hebo, no hebo, honna contract par, honna contract no par, sini amattun hobor to nai. Ami noyo hobo. Hintu I am 100% certain local manuchchune se jinissan hobak. One. Second, tumi jodi mone goro de oi, bile longer term ei MLA bo amatte dam lab guri, ba longer term ami AIML loi power-ot thebong. Tumi ekkan jinis bhul no gojjo. Siyan olode MLA bo worker oni oi Chakma somajot je national problem an ekkan age, siyanor agenda set no gojjon. Guri no pariba se hoda an noi. Iyot competence-or question age. Mui je jinissan sang, MLA bo jodi internal politics-ot pore de oi, siyan Chakma-unor khetre ok, Khamti-unor khetre ok, Tangsa-unor khetre ok, ja khetre ok sa, se constituency. Te hubot dola har, te hobor pedo noi. Mui tomare just mane ekkan example dim be. Hoyek din agedi onegei sunyo, Tripurar MLA Shambhulal Chakma ekkore upfrontly ini Jana Sanghati Samiti manuchun bak guri der lihi hoye. Hitte hoye te? Obviously, Jana Sanghati Samiti je local je political process an age, siyanot intervene gurinei guri emon bhabe jar, iggo MLA ini hinamai hi hobo, hoda holle. Te please monot ragiyo. Local iyet community politics jodi tumi intervene goro de oi, tumi mone hore local iyet MLA o. Toma biruddhe manje dari udibak. Iyan mone no gojjo hinamai jiune rights ot ham gotton in any way. Tara hono mai influence obak. Ami do hinamai alone, ami hono harottun elect, ami harottun vote no mangi goi, ami harottun tengayo no mangi goi, amattun hissu no lage. E jabot Suhas Chakma ek poise no tuli. Mottun tenga horoj gorong, mottun resources duong, mor somoy hodo. Siyan jodi parong ge parim, no parle no parim. Te senotte I am not dependent on anything on local politics. Bohut manuj agon local level-ot siyan gotton. Te senotte je hamani agedi hinamai hi obo gojjon, ei previous MLA bo loge. Siun hinamai jodi gorode oi, te tumar consequence ano siyan obo. Ami siyan deliver no guribong. Ami hono ebar jine je hare vote der loi se hoda no hoi. Ami hodong parlongun. Ebong hobatte proyojon do ami holonguno. Siyot keyo jane no ottok bile election loribong, etara campaign guribak, amar khoti ole ami sekke hobo. Amar keyo jane mondo guri no paribak bile te idu manuj noi, te ei constituency manuj noi, te hoda no, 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 no. Amar jodi lage de ami holong. Ami dekke de amar no holeyo sole. Otherwise, mui je NOTA vote dibatte hoyong, mui NOTA-t no hone mui particular candidate-ore vote dibatte holong. Ami jodi ham guri di oi, amar hamor jodi hono value thai di oi, ami jodi manuchunore explain guri dibe di oi, ei candidate to better, manuchune amare hitte ham gora, bichna ta. 100 vote do dibak, 1000 vote do dibak. After all, ama hamane loi to manje benefit odo. Toma hamane tumra manje amar loi benefit odo. Te proyojon ole ami guribo, proyojon no ole no guribo. Te senotte hinamai, ami je bill, mui je movement an hina bill guribar sangor, ami je bill guribar se, dalal mukto somaj, se dalal mukto somajot tumi jodi jog doi de oi, siyano ekkan birat ham. Ikke ham olode hinamai access to development, siyano ekkan birat ham. Jodi national institutions-ot ham gora pore, court kacharit ham gora pore, te sekke jodi gora pore de oi, te senotte hinamai hi hobo, bag age. Te mui tomare ekkan hoda hong iyeno. Te ami guri bileni hi manye ham no gottak? Absolutely not. Mui absolutely not. Mui senotte ekkan jinis ba diyan jinis bujei dongor. First je jinissan bujei dongor. Bekkune hinamai gom ham gorle, we will welcome it. Once again, gom ham gorle welcome guri. Onek ham gom hamotte, gom uddesho loi gora jai. Hintu pholan jodi biporit oi de oi, ami welcome no guribong, ami sen criticize guribong. For example, right to food case-an. July 21 tun dhuri, 2021 tun dhuri, last hearing porjonto 32 bar hearing oye. Each time bana date, next date, date, next date, ebong last hearing-ot hinamai Chief Justice-o hoyede toma petition-an hi bagi age? Infructuous oi jiyegoi, covid do over oi jiyegoi. Te tara siyot holakke, na, na, ami bana hinamai Chakma-unotte noi, aro bagi marginalized community-unotte. Fantastic. Sen Chakma-unotte ok, marginalized community-unotte ok. Ami moritte olode judgment hene anibo, ar tara right to food case-anot gottonde olode tara hondokke guri hinamai pije pelebak. Na withdraw gotton, ba pari guribar san, ijjotot pore bileni, na hinamai convincefully tara jidibak gurinei guri. Te senotte case-an bana dule dule thoyon de. Dege batte hinamai amiyo ham guri. Judi Chakma-une ration pan, already padon, amattun se jinissan appreciate gorana uchit. Judi sittun aro bej pan, ration card judi pan, we should all welcome it. Kintu ei case-an guribatte jeinei je judi honne oi Chakma-un refugee, te senotte tara hinamai refugee hisabe tara ei je Right to Food Act-o under-e pedak noi. Haron Right to Food Act-o under-e bana citizen no paide. Hinamai foreigner bo no pai. Sidikke judi adverse comment ejede oi, te ami hi se haman gom intention-oi gojjone siyan welcome guribong? Absolutely not. Sei gom haman loiyo hinamai ei je Khudiram Chakma case-an jiye, siyan oi sej oye. Khudiram Chakma case-anot je judgment-an age, siyan oi sej oye. National Human Rights Commission-e amar favor-e Supreme Court-ot judi hinamai case no gottogoi, ami on our own honodin bore no elungun. Ikkeyo degir do, NHRC case no goranar pholedi ami case gurinei guri 2007-ottun dhuri case guriye jitte icche hinamai puro hinamai 17 bojor oi gelo goi. Te ami parir, ami no parir. Se hearing-o no ejer, 2019-ottun dhuri 2024. Bode paccho somoi Chief Justice change oi gelo goi. Te senotte ekkan jinis mone ragiyo. Onek somoy manye mone goronne ami gom haman, gom uddesho loi guribo. Hintu se jinissan judi uddeshoan gom oleyo, judi strategic karone, hono ekkan karone mistake oi de oi, you have to bear the responsibility. Siyen ekkan. Te sei prosonge Chakmaunore ekkan bude peye. Mui hongotte Chakmaunore actually bude dojji. Bek Chakmaunore hoda honna hobakke A to Z. Amattun Arunachal Pradesh sorkar loi dialogue gora poribo. Te se dialogue-otte tumi degibade manye article legodon, manye hinamai Facebook-ot dinei hodon di, sobha somitit hodon. Frankly speaking, tumi hi dialogue bujo? Dialogue hi ore ebong halloi? Ebong bek Chakmaune honde dialogue ole alotte bekkunoi hinamai hi hobo? Hoda poribo. Fantastic. Bekkunoi hoda poribo. Mui senotte original issue ano dejongor, hitte Chakmauno struggle alada. Ekkan hoda suno. Dialogue ole dibe side. Dobo side-or alada alada demand thai. Te se demand ani hi? Chakmaunor demand olode citizenship, land rights. Arunachal government-or AAPSU-r tarar hinamai demand olode citizenship ami accept guribo, Arunachalo bidire noi. Ar Arunachalo bidireyo judi oide oi, tomare 10,000 square acre je jaga de oye, se jaga moddhe simaboddo tha poribo. Ami generous guri sebong, je manuchun flood-ot affected oyon, sigunore rehabilitate guribong jidu jaga age. Fantastic. First of all, se jagagan Kurung Kumey district oi pare, ba se hure hari oi pare. Te tor je demand-an age citizenship-an, tui hi siyan negotiate guri paribi? Sini half citizenship age. Te 10,000 square acre-o uguredi jiyan age, 10,000 acre-o uguredi je jagagan age, siyan olode tumi hi adiba? 68,000 manuj siyot, 70,000 manuj, 10,000 square-ot. Singapore style-e uguredi tuli da. Te tui hocche na amar bej lage. Te tumi Arunachal Land Regulation je act-to age, title-ot je act-to age, 2000-or sibe, tumi puri siyo ekbaro. Puri siyo, hi hojone pojjo je Arunachalot je ekke Land Title Act age, siyen puri siyo hi hojone. Mui do siyen hinamai 10 bar, 15 bar, 20 bar pojjong. Mui jekke hinamai se, hinamai hi hobo, Assam Rifle-o manuchchuno case-anore help gorongor. Tumi puri siyo. Ain onujagi ekko non-scheduled tribe-or hono odhikar nei. Te tara hon basis-e dibo? Tumi hi mone goro ei basis-e hinamai tomare aro fresh land rights di paribo? Di paribo? 10,000 square acre, ba, sorry, 10,000 acre mabi siyo hottoman area? Tumi hottoman area dago tumi siyo? Te tarar hi edok hinamai hi hobo, baddo badokota oyede, tor monor aja puron guri gurai tara iyeni dida didak hi. Te senotte hongotte dialogue jinissan tumi noi bujo. Assuming citizenship dilak buro manuchunore. Huggun buro manuj baji agon? 3,500, 4,000 ba 3,000. Documentation tumi jodi sigunore ek ekkan guri verify goro de, hudukkun manuj qualify oba? Ekkore on the larger side, mani lom hinamai hi obo, 75% qualify olak. Mor record onujayi jiyan age, mui jiyan NHRC support gojjong, submit gojjong, siyot olode bana 14 jon. Ar tumi siyo tomar idu document-o nei. Tomar idu se document aniyo nei. Te sei poristhitit 2,000, 2,500 manuj voter udibak. Te se 2,000, 2,500 voter jekke udibak, siyen tui hi lab goror? Karon after all, every year do almost hinamai hi hobo, 1,000, 1,500 manuj do voter list-ot utton. Te it means assuming hinamai 1,500 buro manuchunore tui tuli diye. Se sikkun amount tui in any case tulor protti bojor. Hintu tui se 1,500 manjore tulibatte jene je tui jodi aro concession di pacche oi, 10,000 acre-ot tha puribo, tor idikke idikke tha puribo, tor confine-o puribo. After all, tattun bek power age. Tottun ikko chaprasi porjonto nei, employee of the government of Arunachal Pradesh. Te tui hi pebe? Is it worthwhile to hinamai negotiate? Negotiate noi. Tumi dialogue-oi no bujo. Jibonot hono dialogue-ot hinamai hi hobo noyo bujo. Jibonot hono dialogue facilitate no goro. Mui aro once again hobo. Officially, tumi me mor hobo hinamai hoito ek daiye sun no eba, gom no eba. Officially mui gojjong no negotiate. Government of Tripura, Government of Mizoram, Bru, central government, interlocutor elung do. Officially. Ebo hinamai mor interview siyo, Joyless Homecoming hoyek din age tuli dong. Government of Nepal, sidur je hina Maoist tun, Government of India, Maldivian Democratic Party, plus hinamai Gaim, Thailand-ot, Thai Rak Thai Party, Thaksin Shinawatra, plus Abhisit Prime Minister olode tarar iye. Mo colleague-une do hobor pan at least. Te tumi jibonot participate gojjo dialogue. Te tumi hene mone goro je tumi ekko article ligiba, edok boro important mone hotte hinamai Joe Biden-e leger. Je manuccho ini jiun decision maker, toma hinamai hibo article lo puri pura, "Yes, I am convinced," ekka tare togo. Ei hi hobo, ami sibere dialogue gorana uchit. Haron talo dialogue no ole osubide obo. Ba aro ekkan hinamai emon bhabe suniba, hi, mui Facebook-ot Changma hoda di hongor, Hindi di hongor. Dialogue ki guri ona uchit, moi idu solution age, ami solution dibo. Tumi ettoma dangor oye de, mane toma bhasonani hinamai intelligence officer-une sunibak, secretary-une manuchune sunibak, political neta-une sunibak, toma hodani suni sunai. Te tar tomar dialogue-ot dagi guriba. Hare behub banotte? Nijore nije behub banotte. Nijore nije behub sajotte, ar amar Chakma jiun hoibo innocently mone goron, siyen hole, se style-e hole, mane judi ekka dress up judi degocche oi, neta dokke guri, photo judi ekka neta dokke guri degocche oi, tara siyen oi influence oi, mone hoide oi jumo urettun icche manuchunore tui influence goror, siyen obak hi? Decision making-o manuchune no obak. Decision making je dialogue high level committee age, ei Arunachal Pradesh government, central government, AAPSU, CCRCAP. Siyen judi ami Joint Secretary R R Jha plus se agede Nobin Verma, Joint Secretary plus Home Secretary G K Pillai loi dega guri ora judi convince guri no patton, se committee-o set up no olundi. Sekke mui Mizoram government-o ugure, mui Bru-uno ugure hinamai ham gorongor. Mor excellent access elo, jekke mone hoy sekke jebatte. Se dialogue hitte guribatte oyede? Dialogue tumi mone goro, Chakma Hajongunor somadan nigile batte. Ar tara style-e somadan tumi iyun jiun document agon, sigun nigile, sigun tagot, jigun document noi, sigun nigile jo. Relocate obo. Siyen odo do sonto se hinamai advocate-to honalette somadan nei pallun. Siyen te agree no oy, hine do sekke no oy di. Dialogue-or uddessoan hi? Dialogue-or uddessoan olode ei je hoda, hinamai Chakma dogs go back, at least, hinamai Chakma dog go back, hugurun ar jiune munuchor holan, siyune ekkan level-ot boine boi realize goron para, amiyo manuj, tarayo manuj, te ekkan relationship gori ude para. Ebong se relationship ana mor mone hoide fantastic guri gori utte. Hintu ei je hinamai hi hobo, brain istemal aujje guri, hakke bor bor hoda hodon, hakke Itanagar akromon goron loi, hakke hinamai Joy Shri Ram goron loi, siyenire Chakma unore khoti gore de. Te senotte mui je hoda hobar sangor, jigune dialogue-or hoda hodon, somadhanotte noi. Sigun olode Chakma somajot ostitto ariyon de, identify diyon de dalal ijebe, identify diyon de hissu no janon gurinei guri. Te ikke judi tui judi neta hobacche oi, unity enor, hinamai tor committee enor, iyan gole enor, ubon gole enor, tui mone gorotte hinamai dialogue-ot gele certificate pele, tui ekkan birat hinamai hi hobo, neta oi gele goi. Ar Chakma uni se hur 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 guri hinamai support guriba. Te hoyekdin poredi jekke hinamai deja hebakkoi, beja hebakkoi, sekke te hobakke amare helore, helore, helore. Senotte be careful. Mui still hongor, jiune dialogue offer goror, jiune UT hoda ho, jiune hinamai hi hobo, ADC hoda ho. Tumi ni sugi ago hini. Se hodani sahoj gorotte. Ami judi no thedong, sara manuchun, specially mui judi initiative loi loi judi relocation bondo guri no patlang, judi relocation judi ekko batch ni pattak, na ghar ka na ghat ka ola un Changma asun, sekkete bujila undi. Ikke apatoto relocation stop guri dong do. Prime Minister office-ottun, NHRC-ttun, UN-ottun ani ani, te senotte ikke hinamai guri no patte, birat dialogue offer goron di. Te Chakma un senotte, mui je hodan hobar sangor, don't be misled, ei dhoronor manuchchune. Please monot ragiyo. Je manuchchune tara porichoyan dibatte jinise, hinamai tara hinamai iye goron doi, ei hi hobo, siyen dialogue-ot jadok ba iyet jadok. Please ekkan jinis monot ragiyo. Je manuchchune tarar nijor poribaror sodosso unore loge loi dinei, jiyeni tara de ei pandoi, lorai hine ei pandoi, tarar nijor own security assessment guri no paron. Please mone no gojjo tara hinamai jador security hinamai assessment guri paribak. Ami jekke hono ekkan ham guri, project banei ba evaluate guri, assess guri, siyot ekkan hinamai thai de olode risk assessment. To ei project-ko implement gotte hi risk oi pare? Ei je risk assessment age, se prottekti company-e guri pai, prottekti hinamai sorkare guri pai, prottekti netai guri pai. Te tara do nijo manuchunor, sobcheye closest family manuchunor security hinamai iye guri no paron. Judi hinamai nomination lokke judi violence odo, rejection no oneyo judi pide hedak, se judi violence odo, judi hinamai hi hobo, Arunachalot, Itanagarot darine dare judi hodak bile amar ADC lage, autonomy lage, land rights lage, ST status lage, PRC lage, se judi assault gora guri odo, honna mer helun di? Ama mileune judi mer hedak, laj kari gelun di, amar jelun di. Te senotte please monot ragiyo, je manuchune nijor safety security assess guri no paron, onno jonor hinamai assess guri no pariba. Te senotte ei dialogue-ko je tomare hinamai iye gotton di, siyen loi confuse no oibo. Ar finally, mui je hodan hobar sangor, siyan olode ami nije hodokkani initiative nijebong. Siyan olode access to development otte. Je fund-un ejo Chakma Hajong area-t, please monot ragiyo, se fund-un hono bana MLA di fund noi. MLA di fund is a very small fund. Chakma area-r je development activities ani tumi degor, tumi do siyanor origin-o hoi no paro. Siyan olode TCL hinamai department. Tirap, Changlang, Longding. Ei je tinno district agon, siyenit insurgency prone area hine Ministry of hinamai Home Affairs-e Armed Forces Special Powers Act declare gore. Te se Armed Forces Special Powers Act-o je fund-un agon, conflict ole je hodokkani local development hinamai neja pore, ei se source-ottun hinamai bibhinno dhoronor project ejonde. Siyan agedi hinamai hi hobo, NARCOM ok ba ikke je bibhinno dhoronor rasta ghadar development ok, iyeni ok, siyon hono Arunachal Pradesh government-e Chakma-unore no der. Please monot ragiyo. Hi hosane illusion-ot no thakko Arunachal Pradesh government-e Delhi. Siyan olode central government fund. Te se fund-un hono hinamai Arunachalot even last 5 years jekkene tumi development dekko, Jiyeni Chakma-une contract loi loi, sub contract loi loi implement gojjon, siyeni olode bek se fund. Arunachal Pradesh government-e tomatte hono sanction no gore. Zero. Arunachal Pradesh government-e Tibetan-unotte eksa iye grant gore. Haro se Tibetan policy age. Chakma-unotte olode ekkore zero, zero. Ta je fund-un ejon olode ei Armed Forces Special Powers Act. Hille jodi sorkare mone gore Armed Forces Special Powers Act hinamai no thebo, siyen lift gora obo, je special fund Ministry of Home Affairs-un etton, sigun no ebak. Sigun no ebak. Te MLA bo sekke hi obo? Birat struggle guri hebo, inittun fund anibo, unittun fund anibo. Tumi hoi no paro sini. Honde guri approve oi, iye oi, tumi bode se jinissan follow no goro. Te ami sebo, manuchunor hoda hobar. Haron bana rights otte hinamai fight gorana hinamai hi hobo, jothesto noi. Je jinissan sobcheye proyojon, siyan olode development. Ami manuchunor hinamai consult guribong, tarar hi hi problem age, sebong hinamai Home Ministry re, honde guri hinamai influence gora jai. Ar especially ikke jodi hinamai government ejede, we'll see, haron jekke hinamai je manuchune BJP holar, je manuchune RSS holar, tara do, tara government-ore approach no goron, approach no goron do. Bile ama area di dikke dikke development ana. Je TCL fund age, stick guri to. Tara bana ekkan ham gojjon de. Chakmaun hene hene busy hibak. Relocation guri gudai. Te senotte last point olode Arunachalot 65,000 guri manuj agon. Tumi jodi dirghodin thagode oi, je area ni thago, more or less, please tumi monot ragiyo, ami ama problem an somadhan gocchi. Manuchune hobak, Chakmar somossya sale hini somadhan oyede. Mui hoi do, je behukkune ini hodokkani hinamai mije hoda hoi dibak ki, senotte clear gora pore. Haron siyen misinterpret guribak. At this point of time, Chakma-unor demand olode citizenship. Hono Chakma, except CRDO-r President Mahendra Chakma mate, ei jinissan kalpona no goron, tara ST pebak, ADC pebak, UT pebak. Magibatte bek demand guri pare. Mui hoyek din age ikko hugire hongotte, debate-ot, hinamai TV-t. Ar tui magana an magna, te jekke hor amar separate administration lage. Tui do independent country magi paribi. Hintu siyen pebe na pebe siyen alada jinis. Magibatte haror hono bada nei, you can demand. Ta mui je jinissan mone gorong, Arunachalo Chakma uniye tara somossar somadhanor almost tumi hoi paro 95% lungonnoi, hintu 5% olode court area. Hitte jodi citizenship demand oi thai de, ta sale do Arunachalot je manuchun agon, sigun do bekkun hinamai citizen by birth. Je hinamai buro manuchun agon, tara hinamai hi hobo? Ei citizenship no padon. Siyan karon olode Arunachal Pradesh government-e ijjot dibar no sai, ar amiyo hinamai give up no guribong till last manuj thai. Te siyan soli thebo. Te senotte as a citizenship issue, tumi nije hobor po, buro manuchun jekke mori jebakkoi. Te siyan do automatically by naturalization, one kind of natural solution. Hono buro manuj bani jodi nei ar, harar citizenship application process guribar nei. Te je manuchun agon, se manuchun do citizen hinamai odon. Vote dedon, protti bojor utton. Te se problem an, citizenship problem an, icche na ole through a process of time, within our lifetime, ama lifetime or moddhe se jinissan hinamai somadhan obo, citizenship issue. Second question olode land rights. Te land rights tumi hobor po, hon dokke guri manuchune fight back don ei Deban Khatanot. Hiyo jone tara support no goron. Till the other, ei Dharmacharanore. Sidu jene je ek ekko manjore ene humki don doi, ei dalal nei. Te ami do sen rageye. Ei je hinamai Modokkanala age, Shillong pahar age, document ani nigile dile hoi dilong, iyen hitte amar iye age. Te it means amar land rights ani ami protection gocchi. Ekhono porjonto agi. Ekhono porjonto at least adverse no oye. Adverse mane ekkan karon ette ejette ba diyan karon ette ejette. Je jinissanit ami legally intervene no guri. For example, hinamai je court case an soler hinamai Modokkanala guri. Ami file lo porjonto no pai ekhono porjonto. File lo amar loi share guribar no san. Hitte case file gorana is a means of survival. Ama idu ele tenga maribar hono option no thai, ami ukil file guri tumi directly do. Te ei je case file gorana land rights loi, siyan ekkan industry, mane hene survive guriba. Ei tenga do, ei tenga do, ei tenga do, ei tenga do guri guri Te jar phole hinamai ama idu jodi ejede oi, siyen. Te similarly, ei je, ei hi hobo, MPN-or case-an elo. Petition itself is golot. Beginning-ot golot. Mui hitte golot mui siyen hodi nw pari. Hi challenge guribar elo, hi challenge gojjon. Sita kar babor story. Te mui idu jekke ecchon, jekke ari gela ko ADC court-ot, mui tarare hinamai ekkan diyen condition to, jigune approach guri. First condition hoyonge, olode hinamai, first condition hoyonge, case-an jodi file oi de oi, tumi tenga tuli patta noi. Ukillo sebo, file guribo, draft guribo, bek share guribo. File ona poredi ukillo ikko bill padebo. Bill padebatte, bill padana poredi tumi hinamai der mas, di mas sekke hinamai somoy peba. Thik se amount tumi transfer guri diba de. Mo nange tumi tenga tuli patta noi. Te senotte hi olo? Gai gai hinamai sori gelakkoi. Haron ek dagi manye se jinissan posondo no goron. Te are siyot ar jebeleni amar ekkan opportunity to ami jebo. Amar iyo fine, fantastic. Hintu se case ani bade, bagi je case ani ecche, ami do hinamai, jeni hinamai, hi hobo, unwinnable case elo. Including Deban Khatan, ei je boundary pillar tuli nejana porjonto, je order an de. Ami do jitte, implement no oi, hintu Supreme Court judgment dokke implement no oi, hintu the order is in my favor. Hile jodi hono ekkan oi de, I can go with that. To jagar je issue an age, jagar issue ani hinamai ami solve guri dei, amar jeni ecche 2021 ottun dhuri ami bekkani gocchi. To jaga problem an solve. To hi problem age? Ekkan hinamai proof, residence proof certificate, so that you qualify as a general candidate. Te se case-anot bana ami guritte, National Human Rights Commission-ot bana sara, iye, SAFE ar, ano, CDFI mile je complaint an gojji siyot. Te it means hi? Te baki problem ani to ami solve gojji. Te hi pending problem age, jiyani tumi hoda hobatte jor? Tumi ekkare sinte guri so, mui je hodan holo. Baki access to development siyeni do hinamai age. Te senotte bagi adamani siyo tumi hondokke guri agon iyen. Senotte you have to be realistic. Ami mui je hodan holo. Te ei hodani hotte karonan olode tumi bujo para. Jate ei je hinamai hi hobo, je dalalun, jiune emon dalalgiri goron, emon hinamai nijore bejon somajor moddhe. Tui buji nw paribi ibe har supporter. Hakke ei dolor supporter, hakke ui dolor supporter, hakke ui dolor supporter. Manye sedok bar hinamai, hi hobo, mui oi bar tuyong. Habor porjonto change nw goron. Hono commitment age? Hono ekkan loyalty jinis age? Nei. Je manuchunottun se dhoronor loyalty nei, sigune hille hine tomar jodi neta holan nide oi, siune confuse no oi. Ar lastly, dalal mukto somaj jodi gothon guri no paro, odhikar peleyo, odhikar peleyo tumi hinamai oppression otte paro. Tumi ekkan jinis hobor po, Arunachalot je gaonbura elak, beyond their legal jurisdiction, jene je hinamai problem ani hinamai solve guribar nange, hoyekko je unscrupulous hinamai GB elak, headman elak, tara hinamai hi hobo, manuchunore soson gora arambo gojjon. Specially Sinali Moddima olei jana. Te ikke hi Sinali Moddima nw or, ikke hi ghor harahari nw or, poribaror jhamela nw or, or do. Te hi headman-un idu no jadon ne? Jadon do. Still solve or do. Hintu at least moi idu de ei complaint an no ejer, te bile etare edekke guri illegal order der, magistrate style order der, mone hotte sobcheye boro IAS officer oye te. Se complaint ani do no ejer. Ebong ekkan sidi likhe de, Rup Singh. Deputy Commissioner ebong Chief Secretary 2 minute no lage. Tumi hoyto hinamai hi hobo mone guri paro, "Are, ama biruddhe case file gojjo, iye gojjo," hi no oiyo. Tumi sini sinte no gojjo. Amar jekke lage ami ene guribongi. Sini hinamai tumi sinte no gojjo. Sini tomar ham noi. Hintu ekkan jinis mui hom, manuchun tumi jara ago Arunachalot, tumi hoyekko je ottechari headman agon, bekkun noi, 99% gaonburo gom. Hoyekko manye nijor arrogance-otte, nijor manuchunore dibatte, tumi senottun mukto oye do. Te sigunottun jodi mukto ode oi, sale hinamai hi hobo? Ei dalalottun tumi mukto oi peba. Hitte, tumi jodi dalalottun mukto no, tomare ene hinamai hi hobo? Ei dalalune ei se Diamond Bazarot biji biji thebak. Te ikke hi hojone question gurile, question guribak hede ami do fight guri no pari ikke ikke. Nischoi tumi pariba, jodokkon porjonto SARA age, jodokkon porjonto CHAP age, jodokkon porjonto hinamai CDFI age. Tumi jodi right sotte ebong morally right jinisotte fight gorode oi, tumi always approach oi pariba. Does not matter. Ei dejot BJP sorkar thok, ye India sorkar thok, Pema Khandu sorkar thok, onno jonor sorkar thok, je DC odo sat, je MLA odo sat. Jiune gom ham guribo, guribak, siune ami always hinamai guribo, including the authorities. Ar second, jiune jodi hinamai hi hobo, amare hinamai bejal guribak ki, ottachar guribak ki, CDFI will always be there. Se jinissan monot ragiyo. Mui do ei hoda no hom. Sigon sigon complaint, local level-ot je bara iye hinamai violation oi, hodokkani abuse oi, siyeni National Human Rights Commission-e no lon. Hitte? Siyeni hinamai too hinamai hi hobo, simple ba taratte settoman serious noi. Bohut complaint age adamo level-ot, siyeni hinamai no lobo. Se dhoronor case ani NHRC-t file gorle, jehetu ikke Arunachal Pradeshot hinamai hi hobo, State Human Rights Commission age, State Human Rights Commission-e hintu automatically forward guri dede, dibo de. In fact, amar onek complaint age, jiyeni hinamai State Human Rights Commission-e jodi iye, National Human Rights Commission-e, State Human Rights Commission establish obar age jodi ami file gottong, sidu forward guri dibo. Te ami Arunachalo manuchunore do sigiyei Supreme Court hondokke guri use gore, High Court hondokke guri use gore. Karon ami jene je tara ei peyon bole hole. Te State Human Rights Commission hondokke guri use gore, siyeno ami sigebong. Te senotte local level-ot jodi sigon sigon manobadhikar longhon oi, jodi ottachar oi, jodi repression oi, tumi always approach oi pariba. Joruri noi ami National Human Rights Commission-ot jebo. Ami National Human Rights Commission-ot jebo. Te se jodi National Human Rights Commission-ot mone gore je, tara State Human Rights Commission-ot jebo. State Human Rights Commission-ot ami directly jebo. Te senotte one thing is very clear. Hono institution, siyen Supreme Court ok, siyen National Human Rights Commission ok, je hono institution sedokkon song gom, jodokkon porjonto complainant no gom. Complainant jodi tar case te made out guri no pare de oi, onno jone hono made out guri no dibakke. Te Changma-une ami hi hoi di? Hane de po dud hai, dud pai, na no hane de po dud pai? Obviously, only a crying baby. Te senotte mui je hodan hongor, ei je hinamai ekhono porjonto election-or poredi je ekkan clean atmosphere ejeyegoi, jara jitto, tomare congratulation, tumi jiddur paro chesta goro, mane clean way salibar, manuchune tomare ashirbad dibak, manuchune tomare amattun bej welcome guribak, haron tumi se manuchuno loge ago. Hintu ekkan jinis monot ragiyo, je manuchun noi tumi, je manuchun identified dalal hisebe, jiunor biruddhe manye hinamai vote don, tumi jodi sigunore in any way space dede oi, tumiyo identified oba. Te siyen up to you. Tumi hinamai manuchunottun hi shraddha, lobiyot hebar so, ador appayonan hebar so, na hinamai o iyuno dalal lak hobar so. Te siyot bohut mo manuj agon. Mollo jiune ham goron. Ekhono porjonto SARA-t, CHAP-ot, idu je organization elak tara. Sene tumi tomare hon. Tomare manye hinamai jodi welcome guribar son, appreciate guribar son, sen mottun hono puribo, sen manuchune gai gai hobakke. Tomar conduct ani tomar porichoy obode. Kintu amattun ekkan jinis gora puribo, se jinissan olode jara dalalgiri gojjon, jara continuously khoti gojjon last 3 bojore, tarare somajot space no don. Hitte somajottun ekkan clear message dena proyojon agede, siyan olode jotokkon porjonto you are seen to have been reformed, siyan jotokkon porjonto noi, siyan tumi space no do. Please, tumi ei jinissan mone ragiyo. Jodi relocation gottak, Chakma jat dongso olakkun. Arunachalot ekkan state-ottun jodi ami puro completely odhikar hara oi di oi, as a jat pittimit amar ostitto no thai de, ei senotte mui ham gorong gai. Te se manuchchune relocation guribar siyon. Siyot bohut manuj agon, including Subimal Babur bebu. Laj gore para, hinamai. Te nije illegal census makke. Se manuchchunore tumi honodin map no goriba. Hitte No, je crime-an gojjon relocation guribatte, siyot jodi ami successful no odong, ami jat hisebe dhongso olong. Siyan hone nothing individual, siyan jat hisebe. Second, ei je hinamai hi hobo, Dharmapuro ei je Somar Jibon Chakmar biruddhe dagine dagi, tare Chakma hodan video record guri diye. Te je hodan hoye, DC bare bile mekhla chador pine dibo, ragongot hoye diye. Siyanore translate gurine guri, complain gurine guri, je hinamai DC bor favor-e, tara je hinamai witness oyon doi, siyan huri no pelibo. Monot ragiyo te jelot jei pallun. Goda district-or head-to ta biruddhe complain gocche. Ami jodi no daredong, tattun jodi nije sa onyo to, te sej olo. Ei je Deban Khatanot, jiyanot hinamai hi hobo, hono jone ekkan hoda no hoda. Siun jodi lamiye peda, siun jodi ostitto no thai, hi olo? Ar worse, Modokkonalat. Chakma une je complain gojjon doi, bana 13 jon dhore identify guri doi. Iun illegal immigrant, Chakmai gojjon doi. Siyot Chakma un jorito agon. Te senotte ei je ek ekkan khoti gojjon, aro hi khoti guribar si? Ami jene je establish no odong. Othocho goda committee-r movement, citizenship movement-or integral part lunge mui. Mane berat jana manuccho ham gorana siyan porjonto hinamai hi hobo? Rukebar siyon. Hitte rukebar siyon? Hi? Mui ele khoti oide? Chakma unor? No. Ek ekkan jinis do hobo pare, siyeni hono pore. Hitte khoti oide? Tarar tomare biji hen maron di para oi. Ebong mui ekkan hoda hoi dong. Ami jodi iunor biruddhe kanuni karwai suru no gottong, kanuni karwai jodi suru no gottong, tomare puro suji elakkun di. Goda Arunachalo manuchune hok guri thebelakkun di. Gaonburo unor jiun actually sorkaror spy. Tara role olode informer. Informer hisebe, legally speaking, tara olakke sorkaror hobor diye spy. Te siyanore ek dagi manye gom role di tara iye gojjon. Te hitte ebatte no sande. Ami ele ei jinissani hinamai hi hobo? Andolon tara hono senotte hongor. Andolon tara ami guribong, siyan hono tara guribatte noi. Bana neta hole dak, ju pele biji he dak, ar dialogue jekke back fail oye, dialogue-ot je bak, iyano bak, uano bak guribak koi. Te senotte iyen ekkan opportunity. Jara power-ot eccho local MLA-bor maddhome ebong baki Changma-un milinei mili ekkan dalal mukto somaj gothon gorana. Prottekti jagat sobcheye challenging, sobcheye challenging, onno jade amare hono bana repress no gotton. Sobcheye boro challenge olode nijo manuchune nijore hinamoi ottechar gotton de. Tumi Tripura jeleyo suniba goi, adamot hondokke guri hinamoi, se hinamoi ponchayat dagi dugai, mane khap ponchayat style hondokke guri ottechar gotton. Mizoramot do tumi sunoroi, dejot do hinamoi hi hobo, tumi sunoroi. Tax collection. Je karone o dojot, oporad gorleyo hoi, oporad no gorleyo hoi. Mane, is a means of hinamoi sustenance. Ama neta unor survival jodi amare rokto sujine jodi oide oi, ama ugure tax bojine oide oi, ama sason une o hinamoi hi hobo oide oi, te sale ami develop kene obo? Tumi monot ragiyo, toma idu Arunachalot jidikke guri ek dagi gaonburoi mo adamot ele idukkun tenga de poribo, development fees noi, idikke tenga poribo, certificate lole idikke guri tenga de poribo. Tumi di ebade doge no ole hinamoi state government-e sekkani no mane. Te senotte fight-tan hono bana state government-o biruddhe na. Fight-tan olode hinamoi ama bidire ama manuchchune ek dagi manye, bekkun noi, hoyekko manye je iye goron. Ei siunor biruddhe. Arunachalot mui ei hodan hong, 70,000, 65,000-ottun 70,000 manuj agon. 70 bo manujo paji noi. Please monot ragiyo. It means 100% manuj gom. Bana hinamai less than a dozen, possibly maximum one dozen manye ei hinamai jattore hinamai jaleyon, ar tumi jodi control-ot no thagode oi, sigunore jodi tumi hinamai action olode dalal mukto somaj jodi goton no gorode oi, tomare aro biji heba, ek dagi manye beginning-ottun dhuri iyen guri etton. Te senotte mui once again hongor, dalal mukto somaj goton goro, sei dalal mukto somaj goton guribatte haror jodi hono problem, hono obstacle, hono threat, intimidation Tumi jodi ejede oi, tumi moi diye pariba. Mui agediyo hoyong. Ami sigunore, jiune somajor manuchunore ottechar goron, sigunore ami hinamai lawfully deal guribonge. Se lawfully, siyen State Human Rights Commission of Arunachal Pradesh ok, National Human Rights Commission ok, ami deal guribong. Te mui jehetu State Human Rights Commission hongor, you must remember, ami se jinissan ekke access guri pari. Commission baneyon, amar ham olode se commission-ore use gorana. It's as simple as that. Te senotte hinamai once again, hinamai no doreyo, jiune nuo ecchon, tarare welcome goro, tarattun tomar cooperation gorana uchit. Sei je hinamai bana ek dagi manye hinamai iye guri hebak, suji hebak, se situation an arise no oi para. Ebong mui iyen porjonto sunno, Samlung ebile jodi jidi do, je manuccho ei hi hobo, Modokkanala 13 jonore identify gocche. Ar je manuccho siunor legal advisor holilo, tara bile CCRCAP-r president, general secretary, obatte bek ready. Fantastic. Tumi 100 organization banei pariba. No problem. Jodi gom ham gorode oi, bekkune welcome guribo, mottun hono puribo. Gom intention loi ham gorle bekkune not necessarily welcome guribo. Right to food case. Te jodi tomar gom intention loi je haman consequence jodi harap oi de oi, tumi no janye guri jodi siyeni jodi gorode oi, te senotte you will have to suffer the consequences. Ami siyenore question guribo. Te ei hodan ekkan karone hotte, hitte amare Assamot right to food case-anot almost hinamai hi hobo, hi hok olo sibe loge hinamai jori don doi. Ami no odong, ami jodi Chakma Reporter-ottun no didong, siyano guri lakkun. Te senotte je gom intention-e gojjon, gom intention-o iyano hina Changma-unotte hinamai harap guri de. Te senotte bek jinissani gom intention-e gorleyo monitor gora pore de. Mo hamaniyo monitor gora pore de. Mottun emon hono ham gorana uchit noi, je judgment-an Chakma-unor odhikaror biporit obo. Siyen jodi guri thange oi, tomar ama hinamai proshno guribar, condemn guribar odhikar agede. Tui jani pusi ei bhulan hitte gojjocchi? Siyen mui jodi guri thange oi, siyen community-t ek ekko manujor hinamai guribar age. Te senotte jara community-tte ham goro, tumi monot ragiyo, tomare ek ekko manye hinamai question guribak. Ar jotokkon porjonto se question ek ekko manye no guribak, jotokkon porjonto hinamai hi hobo, tomare hinamai hi hobo, hudum, attiyo, ete jagat jonmo oye, ute jagat jonmo oye, sen ole decide guriba no hobo. Te senotte ei dhoronor je pagara neta ecchon, je hinamai hi hobo, nijore nije sabit gotton de ami neta, siyen ole tumi influence no obo. Suge santiye thago, dalal mukto somaj jodi goton guri paro, suge theba, ar dalal mukto somaj goton guri no parle, tumi dige bade toma manuchchune tomare hadon. Te senotte struggle-an jiyen guri, tumi monot ragiyo. Arunachal Pradesh government-or biruddhe struggle goritte olode CDFI sara se. Local manuchchune bana amare support gotton. Local manuchchunor struggle olode ei je dalalgiri gurinei guri jiune neta hole hole Chakmaunore hinamai divide gotton di, Chakmaunore biji hadon di, siyenor biruddhe dharna. Te siyen jodi guri pari de oi, tumi suge santiye theba. Ar jodi guri no paro de oi, you will be back to same. Thank you.